Nanmah mipi le atu i ṭanhpitu Pekan Chinland Club siseh, RC pawl zong siseh, kan mipi thlacamnak siseh, hi pawl a um lo ahcun kan tha hi a der lai i ral hi kan tei lai lo ti hi kannih CNF CNA nih cun za ah za kan i zum bantukin kan mipi sinah za ah za kan i hngat ve. Cutin cun atu dothlennak a bik in pau dothlennak hi mipi he kan ṭuanṭi lai. Teinak hi cu tutan hi cu kan hmuh hrimhrim a dong tiangah kan ṭanh lai. Teinak hi kan hmuh hrimhrim lai timi kan i zum caah pau dothlennak hi Tingsing cozah he NCA sign kan ṭhutmi zong kan kal tak dih i kan kalmi si. NCA sign kan ṭhutmi zong cu naingan sui political dialogue kha a um caah mah dialogue ah va tel ve i kan ram le miphun caah duhmi ralhrang sinah hitin hitin hin kan miphun nih an duh kan ram hi hitin ser usih pi le pu nih bia an rak kam cangmi Penlong sa choh ti pawl kha i ken i kan va chimnak a si i kan duhning vialte cu ralhrang sinah le mi tam deuh a simi Kawl pawl sinah a dang kanmah bantuk tlancungmi sinah ṭha tein kan i chim dih i cucu an thei dih ve. Kum nga kum ruk chung i chawnbianak kan tuah i kan duhmi vialte kha vawleicung pi theih in kan chim dihmi si. Nihin ah kha pawl kha ralhrang sin hmanh nih khan va chim va phuang len hmanh nih a hau ti lo an thei cia dihmi si. Asinain an duh maw ti an duh lo. Zapi kan theih kum nga kum ruk chung kan i chawnnak kha nan thei dih. Ralhrang i a duhnak zeitin a ram hi tlai le hrui aa timh ti pawl hi kan thei dih ve. A donghnak ah zeidah chuak? Zeihmanh an duh ti lo tikah pau dothlennak hi a chuak tikah khakha mipi thazaang tein fek tein kan i tlaih i thazaang kan ngei lo bu ah kan i tlaih i cucu pau dothlennak ah kan lut. NCA sign kan ṭhutmi zong kan kaltak cang kan ti. Kan in zumh ti hna lo kan ti. Nan ruatnak vialte ṭha tein kan thei cikcek. Atu hi aana hi na lak chap. A zei paoh va si ko seh. Kannih cu mipi sinah kan ṭang lai tiin aana a tingmi a thaizing kha a thaizing in khan statement ṭha tein kan chuak. Atu ah mipi hi ral hi kan doh ṭimi cu si. Kum hnih chung ral kan dohnak atu hi kum thumnak lei a kal cang. Thlali thlanga lawng hi kum thum a tlingnak hi a bau cang kan ti lai. Hi chung vialte harsatnak tampi kan tong. Ram le miphun caah tiin vawlei khur ah a kan lut takmi kan mino ṭhaṭha tampi an um. Pum tlamtling lo in atu a ram le miphun caah a hlutmi tampi kan um. Ralhrang ruangah a tuar i thong a tlami ralzam dirhmun i a dirmi tampi an um rih. Cucu a zei ruangah kan ti. Hi bantuk dictator pawl i aana sing pawl kuttang ah um duh ti loin Pathian nih a kan pekmi kan ram. Pathian nih thimmi miphun tiin kan ni cu Chin miphun cu Khrihfa tam deuh kan si bantukin kha pawl kha kan i lak. Cheukhat nih le ralhrang kuttang ah um lo in kanmah he federal democracy ram hi ser mah le ram te ah mah tein khuakhan lairel usih. Ming Aung Hlaing hi cu meithal he kan doh ve lo ahcun a ngah ti lo tiin atu ah kum hnih hlei chung pau dothlenak ah hetchet thazaang kan chuak i nihin tiang ahcun nan chim bantukin nan thei dih bantukin kan ram chung hi cu atu i ralhrang a ummi pawl hi cu cawl kho loin kan tuah khawh cang kan ti lai. Anmah rawn lei in ralhrang pawl thazaang chap vanlawng he denneci he chap i hika hin an rat lawng ah hin raldohnak hi a chuakmi si. A chungah a ummi pawl hi cu an cawl paoh ah kanmah nih kan ṭhing khawh dih i atu ah hi dirhmun si caah atu ah Kawlram chung Tainepyi nih 14 chungah Ralhrang pawl anmah sin i a ummi a um behmi pawl a um citmi pawl a ṭheng kho bikmi hi cu kannih Chinram hi si ko. Ka khat lei ah kan ram le kan fing le tlang zong nih pek caah a si ve bantukin mipi ṭanpinak he Headchet mipi pekmi hriamnam kuan ei le din he kan doh khawh caah a si. A dang Tainepyi ne pawl nain cu hi kan kan ram ah za ah 70 hi cu kan control khawh ko ti hi kan chim ngam. Fek deuh in zeitik hmanh nih cawlcang kho loin tuanak ding timi hi cu atu mipi le kanmah karah kanmah fek tein kan dir lawng ah a si kho lai. Cu lawng si lo. Aho zei ral zei bantuk ram zei bantuk ralkap hmanh nih ral a ngei lomi cu an um lo. Ral a ngei lomi ram a um ahcun ralkap zong a herh hnga lo. Cucu a si i kanmah zong cu ral cu cutin cun kan ti zongah kan ngei thiamthiam rih lai. A chak chan cu kan duhmi suttung goal hi kan phan kho rih lo. Kan goal cu nan theih bantukin Kawlram politic ah kan ram politic ah ralhrang timi ralkap timi hrimhrim i tel ti hlah seh. Cu hnu tu ah kan duhmi federal democracy kan ram hin mah tein khuakhan lairelnak timi kan duhmi a tling tiangin atu i kan kal cuahmah lio si i kan dothlennak hi cu rethei thabatnak tampi lak ah hma a kal hrimhrim ko ti hi chim ka duh. Atu ah Mi Aung Hlaing dirhmun kan zoh tikah nizan te ni zong thawngpang nan theih kha. Asian meeting kainak tu chim lo. Amah nih eu ka ṭha a ṭuan cang ti bantuk zong kha a zeitin hmanh Asian hmanh nih khin an sianh lomi ram ah aa cang. A tuahser ning vialte kha thei dih khi si. Cu pawl kan zoh i naingan taka thawkham hmuh ti zong khi a ngei lo. Naingan taka tan ye taman ye ti bantuk zong hi a zeihmanh nih a ti kho lo i amah lei cun a ṭhanchonak pakhat hmanh um lo kan ti khawh. A chungah a ralkap a milu hi a zor thluahmah ti hi cu theih dihmi si. Amah belte amah cu a ruat ning hi nui u taw hlan ye hi ka tei lo hmanh ah Kawlram politic ah zeitindah kaa tel khawh lai a ti tawnmi hnathawngsi phoisi pung hnasenga za khain hong kha zeitindah a him khawh lai ti tiang tal hi cu aa ruat. Cu lawng si lo, cucu cu cung i hnathawng sipuazi pung cung i ṭhut i atu cu khanak hmanh nih a sang deuhmi Kawl nih kha lo te hmah duh lo ciami ti phun khin a lo. Election kha ka tuah hrimhrim lai timi a ti peng, a au peng. Election hi kan tuahter hoi ahcun hnathawng sipuazi pung hnasenga ya khain hung timi nain Kawlram politic ah khin aa tel deuh lai. A chucia ko sa tu sani timi kha kalpi cu aa tim hoi. Cucaah hi pa hi cu a zen le kuan a thazaang a cak chung paoh hi cu hitin a cawl peng ko lai. Mirang nih might is right an ti maw kha. Thazaang bakin cuti cu ṭhen a kan ting ko. Cucu kan theih ko mi kan theih ko caah thazaang kan ngei chung he thisen pek in atu hi kan tuahmi cu si. Homan nih thi kan duh lo. Ramtak ah cangvut zati tu ruahsur lakah kan duh lo. A her caah hi tluk hin nungnak thap in rian hi kan ṭuan mi si. Rian kan ṭuan tikah kan tlacham caan um ve lai, kan tei caan um ve lai. Asinain tlacham peng ti khi cu a ngah lo. Zingzan i ṭha tein strategy suai mipi he i kom in khuaruah cutin cun mah le rian ning cun cawlcang cio tu si ko. Cuti cu atu hi kan kal. Kan ram chung kan zoh tikah ral lei lawng hi si ti loin kum hnih hlei si tikah kha kan ram sersiamnak hi zeitin na kan tuah lai ti a caan hi a cuh pah ko cang. Hi tin cu a nga ti lo kan ti caah atu i state building kan timi kan ram hi mah tein uknak hi ser kho ding ah kan i zuam hawi. Cucu zei a si? Kanmah CNF CNA thong hi kum 20 i aa thimmi a teimi MP pawl ram chung i a ummi ukchuzi a ser ciami a sermi a ngei ciami phuai hlei sarih a toinak in CJDC member a simi pawl kha pawl mah in Chinram uknak zeitin ah kan ser khawh lai tiin atu kan i tong liopi cu si. Meeting kan tuah liopi cu si. Cucu hi kali uknak ser khawhnak ding ah kan cawlcanghnak zeidah kan lawh te lai timi hi cu atu hi i ceih cuahmah si. A rau hlan ah a result hi a chuak te lai i hma kal le kal lo kan zoh lai. Hma kal khawhnak ding ah kannih cu kan i timh. Kan kal tikah minung zong bu zong ruatnak he aa dang kho men, aa lomi zong um kho men. Asinain hihi kalpi lo ahcun a nga bak lo. I hngak peng zong hin a si kho lo. Cutin cun bu hnih bu thum nih an duh lo caah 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 ruangah ruangah ti peng nih hin dothlennak kan kalnak lamthluan hi an hmuhsuan kho ngai. Cucaah cun atu ah kannih cu a zei paoh si ah nam lawlaw in ṭha tein zapi i tel khawhnak lam tu a dang in kawl ṭhan a um chungmi kha cu cutin kalpi phawt cang usih timi hi kan ruatnak si le cu pawl kan tlamtling khonak caah nan thazaang nan thlacamnak ruatnak tampi kan herh kan herh rih lai. Kan dothlennak lamthluan hi zeizat dah a rau lai timi hi cu nangmah le keimah kan tuah khawhnak, kan i ṭuan khawhnak, kan i lungrual khawhnak, thazaang kan i ser khawhnak cungah hin aa hngat. Cucu nihin kan mipi vialte nih kan theih ciami si. Kan theih ciami si ko. Hi chungah ruahnak ṭha lo, cu kanmah kan ruatnak he ai mil lomi zong tampi um kho. Rian pakhat ṭuan tikah kan duhmi kan tlamtling khawhnak caah cun i ralring tuk ding si lo. Tuah kan timi kha fek tein i tlaih i kal kha si ko. Cutin kan si hnga maw? Cutin si lo ahcun cutin si te hoi lai le ti bantuk lung awṭomnak ngei in rian ṭuan hi a har tuk. Tei zong kan tei kho lai lo. Cucaah zeitluk soiselnak zong um ko seh, pah chih in kal hi dothlennak lamthluan hi a ṭha bikmi si. Fek tein kan ruatnak kha thleng lo in nihin kan dirhmun cungah fek tein dir i ṭanṭi usih. Zeitin kan ṭanṭi lai kan ṭanṭi khawhnak caah cun minung kan si bantukin chaw le va lo cun zeihmanh aa tuah kho lo. Hi vialte hi dothlennak kan tuah khomi zong hi nihin tiang hi tluk hma kan kalmi zong hi chaw le va mipi sin a kan pekmi chaw le va he tuah kan kalmi cu si ko. Hmailei zong cu thiamthiam kan kal lai. Chaw le va hi cheukhat nih mah tein i kawl khawhnak lam te hna an ti. Mah tein i kawl khawhnak lam caah mah tein kawl khawhnak lam hi a kau deuh in ser hau. Cu sernak caah cun atu mipi sinah ṭanpi usih, rak kan ṭanpi ko kan ti. Aho ram kip hmanh nih aho mipi hmanh nih a ram caah a pek lomi an um lo. A ram thumnak pawl kan theih khawh tawk. Tax an ti maw? Cu bantuk lak i mipi sin a lak i mipi caah cuticun a ṭawn ṭhan a ralkap kha aa sernak ṭhan ko. Cu phun cu nihin ah tuah kan kal ve lai. Teinak cu kanmah caah a si ko. Kan i lungrual ko i hitnak in fek tein kan dir i dothlennak hi kan kalpi ko ahcun teinak cu kan hmu hrimhrim ko lai timi zumhngamnak he atu ah hi pau dothlennak hi kan kalpi mi si timi kha tlawmpal kan mipi sinah a chim.